Kalau masih hidup bertetangga, kalau punya tetangga lagi senang, jangan pada digrendengin bae apa? Pada nggerutuin bae. Lah, bagianin wayahnya dia ngerasain senang. Gantian, jangan lu bae pengen. Nah, lu kan udah maren lagi nih pas dia lagi lu senang, emang dia pada ngusik lu lah kagak. Ini mau orang senang pada digrendengin bae, pada gerutu bae. Giliran orang susah boro-boro bantuin. Kali minjemin beras mah ngetok pintu, "Po, nih Po, saya punya beras liter. Kalau kagak anu nih megang duit 10.000 apa 20.000 bakal jajan, bantuin jajan bocah." Lah, boro-boro. Makanya jangan pada nganu orang bae, urus aja tuh diri masing-masing. Lah, namanya roda mau berputar. Lu kan pernah kemarin ngerasain di atas, wayahnya sekarang mau di bawah dulu, gantian, jangan enakan naik doang lu. Makanya kalau punya hati jangan degik apa. Emang lu kalau mati siapa yang gotong? Kalau lu ajatan apa kerianu, siapa yang mau bantuin lu nyang-nyangin bawang? Kalau punya tetangga kan enak berbaur, ada yang bantuin, bakal supaya kelar kerjaan minta tolong. Lah, emang lu kalau pengen hidup lu anu, gue mah sono tinggal di hutan dewek-dewek lu, biar kagak punya tetangga, biar ada yang nganuin lu. Giliran orang susah, orang diomongin, boro-boro bantuin. Giliran orang senang, orang disirikin. Degik banget hidup lu, mau jadi ati lu begitu bae lu.